Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in cibai kan lo buk. Tuini 2025, March ni 29 Zarhte zing ahcun Myanmar linghnin thuhla update. Awk in ni a dolh ding. Linghnin lakih ralrin thiamnak. Linghnin hlan, linghnin lai le linghnin hnu ih umtu dan ding ralrin thiamnak ti pawl kan run than ding. Tualsung thuthang, ramsung thuthang le leitlun thuthang pawl than ding um hmansehla, tuiṭum linghnin ih kan ram in siatsuahmi, kan kiangkap ih a siatsuahmi pawl hi a natsat tuk ruangah a cipciar ih kan dawi man lo phangah thuthang dang cu kan ret ṭha hrih ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Caan a sau tuk lonak dingah thulu bun loin ka run than zual zo mai ding. Mizan sun March ni 28 sun dirlan hrawng ih linghnin ruangah khan Mandalay thlanglam Inwa khuapi um phungki tlawng pahnih cu an cim sawprop siat ṭheh a si. Shan ram thlanglam, Sagaing ramṭhen, Rakhine ramkulh, Magway ramṭhen, Yangon ramṭhen, Bago ramṭhen, Mon ramkulh, Naypyidaw, Kaya ram asilole Karenni ramkulh, Karen ramkulh le hmun dangdang ah condo building, inn, phungki tlawng, a cozah zung poimawh, lilawn le zinpi tamzet an siat ih milai nunnak ziangmawzat a laksak tiah thei a si. Mandalay khuapi Aung Mya Zan peng, zinthlerpi number 60nak tluan, zinthler number 22 le 23 karlak ih Sky Villa condo innpi cu inn dot 17 a si ih linghnin ruangah lei sungah a cim lut ih lei parah cun mithmuh thei in dot sarih lawng a lang. A hnuailam dot li cu lei sungah a vung lut tinak a si. Mizan sun ih linghnin a thawhkhatnak kha United States Geological Survey an ti, USGS pawl in sim dan ahcun Richter scale 7.7 a si. Cuih hnu minit 12 hrawng ih a ṭum hnihnak a hninsal kha Richter scale 6.4 a si thu le Myanmar, Thailand, Bangladesh, India, Laos le China ram pawl a vung hngorban thu an than a si. Mizan sun linghnin ruangah khan Mandalay khuapi sung ih Tanhliat Hmaw veng nisuahlam kau ah kangmei a suak ih a veng pum in an kang ziam thluh a si. Linghnin a thawhkhatnak sun dir nazi 12 le minit 53 hrawngah kangmei a suak cih a si ko. Hi veng hrawng hi fit 10, fit 15 tete bakin inn hi an hlat awk hai lo ruangah inn zaten an kang fai flik ṭheh a si. Tu hi umnak ding khal kan nei hai lo, tiah veng sungmi pakhat cun a rel. Naypyidaw khalah siatnak rapthlak a rak thleng ve. Linghnin ruangih mithi, miruak 40 cu an hlawm ngah zo ih hriamhma tuar 130 luan an um ih hleiah mi tamzet runsuah ṭul an um rero lai a si, tiah Mu Zidana zatlang sawmdawl pawl kom ih ṭuanvo neitu pakhat cun a pekpei thuthang ah khan a rel a si. Nyaungshui peng Inli ih khuate Heya Yuamah, Tale U Inn, Nampan le Kila khua pawl khalah mithi 30 luan an um zo, tiah Inli khuatlang hruaitu pakhat cun mizan sun ah khan a rel. Ling a hnin caan hi a cozah meisarat laifang a si ruangah electric shock ruangih thi khal an um hnuaihni, tiah thei a si. Mandalay Tara U Airport le Naypyidaw Airport sunglam vanzam runway pawl an siat ṭheh ruangah rikhiah um loin airport cu khar sung a si. Mandalay Airport ah hin Boeing vanzam pakhat le jet vanzam pakhat an hrantang ih Naypyidaw ih vanzam lutsuak kilkhawinak tower a cim ruangah zung hnaṭuanmi panga an thi. Mizan sun linghnin ruangih a ram pum ih rampa buai ih kan buai lai ah Karen ramkulh le saklam Shan ram ahcun ling a hnin laitak khalah khan SAC ralkap le mipi ralkap cu an rak kap aw rero. Linghnin a nat laifang inn building pawl an cim ruih ro lai ah khan KNLA le PDF ṭangrual mipi ralkap pawl le SAC ralkap pawl karlak ah do awknak a rak sau sang zet tiah thei a si. Karen ram Kaneda Town zin ah siseh, Naungchu peng Tawngkham khua ah siseh, ling a hnin rero lai ah khan an rak kap aw rero ve. Culai ah TNLA le SAC ralkap pawl khal an rak kap aw ve thotho. Ling a hnin hnu sun nazi 1 hrawngah khan SAC jet fighter pahnih rori in Naungchu khuasung ah bom a rung thlak ciamco ih mithi le hriamtuar an um le um lo cu kan zingzoi rero lai, tiah TNLA ṭuanvo neitu pakhat in a rel. March ni 28 zinglam khalah khan Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng Pungna Cun sizung cu Sittui khuapi um SAC ralkap pawl in rocket phir thawn an rak kap, tiah a hmun to Western News thuthang cun a tarlang. Linghnin tuar hleice Mandalay, Sagaing, Naypyidaw, Magway, Bago, Shan nisuahlam pawl cu SAC in emergency zone cakkhai ṭihnung hmun ah a phuang ih ram mipi pawl kan him theinak dingah ralring te ih um dingin thu an suah. Cuti thusuahtu SAC pawl lala in hi emergency zone an puanmi hmun paruk sungih hmun pathum ah mizan sim lamah khan vanzam in bom a va thlak ciamco. Sagaing ramṭhen Chaung U peng ih nisuahlam ah ling nasa zet ih a hnin hnu nazi 6 tan ah khan SAC jet fighter in bom voihnih a ra thlak, tiah Chaung U peng ih Pa Ka Pha ṭuanvo neitu in a rel. Cun simlam nazi 1 le khuai le 2 karlak ah khan Shan ram saklam Naungchu peng ih Kanji khua ah SAC jet fighter in bom voithum a va thlak thotho. Cuihsin emergency zone ih an puannak lak ih tel thotho Bago ramṭhen Phyu peng sungih Sittaung tivapi ih nisuahlam kau ih khua pawl cu ling a hnin hnu simlam nazi 2 le 3 karlak ah khan SAC jet fighter in bom a va thlak, tiah tualsungmi pawl in an rel. A ram pum huap deuh thaw ih khuarel siatnak rapthlak kan ton lai khalah mipi that ding ih jet fighter thawi an bom thlak cu an bang cuang lo a si. SAC ih an hotupa General Min Aung Hlaing cun Naypyidaw Sit Kawngsi ram ah mi 96 an thi ih Sagaing ah mi 18, Kyaukse ah mi 30, an zaten mithi hi 114 an si ih hriamhma ngah pawl hi Naypyidaw Sit Kawngsi ram ah 132 an um ih Sagaing khuapi ah mi 300, Kyaukse ih hliamtuar zat hi cu kan cek fel rero lai. Cutin an zaten 732 in hriam an ngah, tiah mizan sun ah khan zungpom thusuah a rak tuah ih cucu leitlun media pawl le UN lam tiangin thunghet ah an rak nemhnget lailai. Thi le hlo an tam zetnak Mandalay khuasung hman a rel tel hrih lo a si. Zawi thei lo ih khuate le hmun kerkawm deuh ih thi hlo siseh, cun tu runsuahnak hnaṭuan hman neh lo zetin zatlang pawlkom le tlawmngai pawl in an ṭuan rero ih miruak hawl cu sim hrih hlah. A nung laimi pawl usa in an run suak rero lai, cu pawl hman an run suak ṭheh thei hrih lamlam lo a si ih tohmun ih mithi le hliamtuar zat a rak puanmi hi zungpom ah leitlun media pawl in an run hmangsap vai ih a poi nasa. Mandalay khuapi ih Buddhist biakinn pakhat a simi U Hla Tein Beihman an timi sungah phungki 100 hrawng an hrantang tiah thei a si. Myanmar Rescue Mandalay ih an hotu Ko Hlaing Min U cun cuih a hrantangmi phungki 100 tlun lai cu runsuah tum in hma kan la rero lai a si tiah a rel. Tuihrawng hi phungki pawl ih exam a simi Dhammasariya exam le Pali Pathama Pian exam tuah rero lai caan fang a si ruangah hi hmun ah hin phungki 250 hrawng in exam an ra tuah a si. Myanmar ram pumhuap ih an tuah rero laimi a cozah pom phungki exam a simi Dhammasariya exam le Pali Pathama Pian exam pawl cu tuah ding ti kan than sal hlan sung cu colh hrih a si ding tiah SAC cun thu an suah. Hi zuk ih kan hmuhmi hi Myanmar Rescue Mandalay ih an hotupa Hlaing Min U a si. Tawkhal hung man lo rori in theipatawp in kan zuam rero a si. Kan neh lomi phur kan liangpar ah kan phur ih curuangah mithi le miruak pawl cu ziang le khaw le ret ṭha hrih in beisei ding ummi a nungdam pawl kan run suak hnohno rero lai a si tiah a social media Facebook profile ah a tar a si. JCB ihsi thokin runsuahnak thilri a phunphun an neihmi hmuahhmuah suah in Myanmar Rescue Mandalay hin ṭan an la nasa ih an hotu Ko Hlaing Min U le Yokshin Minta Wilu Caw pawl hi 2015 tilian lai Lairawn le Laitlang ih nasa zet ih in rak bawmtu kha an si. Innpi sungih hrantang mangbang aan hai pawl bomnak dil in an au rero. A tlun ih kan rel zo vekin Mandalay khuapi Aung Min Ta Zan peng ih dot 11 a sangmi Sky Villa condo innpi cu dot 7 lawng langin dot 4 cu lei sungih pilsut si ko in a vung tlak niam ruangah a sungah mi tampi hrantang an um a si. Sky Villa sung ihsi khan zan nazi 9 tiangah ṭong awn kan thei rero lai. An au ih in run uh, in bawm uh, hinah kan dam lai, an ti. Ka vun theih felmi ahcun mi pathum ṭong cu ka thei. Asinain emergency alarm a rung on ruangah lo theih loin ka tlan suak. Nauhak pahnih aw le nupinu pitar aw si in ka thei. A dot linak ih hrantang an si. Pitar bik tla cu a thi zo an ti hngehnge sap bai, tiah runsuahnak hnaṭuantu tlawmngai pawlkom ih sungtel pakhat cun a rel. Mizan sun linghnin kha a pekpei kan rak theih dan le kan zum dan hnakin voi tam a rak hnin a si. Khai a hnin na bikmi 7.7 Richter scale magnitude ih a hnin hnuah khan sun nazi 1 le minit 2 ah 7.5 in a rak hnin ih, 1 le minit 16 ah 5.9 in na in hnin lala, 1 le minit 58 ah 4.7 in na in a hnin ih, 2 le minit 26 ah 4.9 in na in a hnin. Mandalay le Sagaing lamah tla cun zan tiangah a hnin rero lai tiah an rel. Cuih ruangah mi tampi cu mai inn sung ih um ngam lo, a si lo khale umnak ding inn nei nawn lo, cim le a khing a siat a kang ti vek an si ruangah siseh, um ngam lo hrimhrim ruangah siseh, zin le hmun himnak tlolak tualrawn ti vek ah hitihin an riak hai a si. Mandalay sizung ah mina tlem lo khop in an khat. Sizung ih mina ka va thlah ah khan ka vun hmuh cu a zoh an har zet a si. Sizung ih tlem lo deuh thaw in mina an um. A sizung amah lala khal linghnin in a rak tisiat ve. Sibawi pawl le nurse pawl cun an theitawp an zuam ve nain a neh in an neh rori lo, tiah tlawmngai pawl kom ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Zan ih rep tiang hrawng ih thuthang ah cun Naypyidaw Pyinmana khuapi ah tuiṭum linghnin ruangih mithi hi 86 an pung zo ti a si. A tlun ih kan than hnak cun na ngai in an rak pung cak. Miruak lak suah thei le hawl suah thei hrih lo khal an tor ih mihlo khal tampi an um lai. Cun tuamhlawm rero zomi mina hi 500 kiangkap hrawng an si, tiah tualsungmi pawl in an rel. Cun khuapi sung ih electric ṭhuam zatek 80 hrawng cu an tlu thluh. Tu tiangah hin SAC lam cun khuarel siatnak thlen caan ih tuamhlawm awknak lam hmalaknak zianghman timtuahnak an nei hrih lo, tiah thei a si. Khuarel siatnak le cerek bom lak ih tawsup cingte in Red Cross pawl, Mitat pawl le tlawmngai pawl kom pawl in tu tiangah cun khuapi sung ih runsuah hnaṭuan hmalaknak cu maisin cafun ih mahte todel aw in an ṭuan rero a si. Linghnin tuar pawl kan bawm ding, tiah US President Donald Trump in a rel. The White House ih press conference an neihnak ah thuthangmi pakhat in a vun sut ih cutawkah President Donald Trump in tuvekin a rak sawn a si. Aw, Myanmar ram linghnin thu cu kan rak thei ko hokhaw, ṭuanvo neitu pawl thaw khal in kan be aw zo, tiah a rel. Asinain zoha a biak ih ziang department thawn an pehtlaih aw ti cu a rel fiang lo. Cun ziangvek bomnak an pe ding ih zawi kut sung ihsin an pe ding ti khal a rel tel lo. Linghnin ih a siatsuahmi Myanmar ram bawm dingah ṭuanvo neitu pawl kan thlah rero zo, tiah UNO General Secretary in a rel. Tufang ih UN General Secretary a ṭuan rero laitu Antonio Guterres cun Myanmar ram a cozahpi cun linghnin na zet ih an ram a nuainak ruangah leitlun ram tam huap hnenah bomnak dil in an tlang au a si, tiah a rel. Myanmar ram sung ih a rak um ciami kan team pawl le an thuneitu pawl an be pawpaw zo ih runsuahnak le bomnak hmalaknak kan thok thlang ding a si. Myanmar ram lawng si loin hi linghnin ih a hngormi a ram kiangkap pawl khal, tiah UN Secretary Antonio cun a rel. Chin Brotherhood ih spokesperson Salai Yaw Mang cun Min Aung Hlaing hin thuneihnak hi rak la lo ta bang sehla cun tuih hriamhrei kai ih hramlak ih a riakmi mino a tingtel hin tuiṭum linghnin ruangih siattonnak ah hin tlawmngai suah in bomnak hna hi kan ṭuan tengteng ding. Tu cu hla ral ihsi rak con cuahco bak lo ti thei kan nei fawn lo. Covid lai ah khan hi mino pawl thotho hin mask pakhat lawng rinsan in volunteer khat tluk in kan ṭuan ih hma kan la a si kha. Hi ram ah hin mino pawl hnak ih ram le miphun duhdawttu hi a um in an um thei lo ding. Khuarel siatnak pakhatkhat a vung thlen tinten mipi le mipi mah le mah rinsan aw ih bawmton a ṭheumi hi ram ah hin mai ṭang hma ruat lo ih mai hlawknak ding si lo ah runsuahnak hna a ṭuan rero ṭheutu mino pawl cu hramlak ih thlengna, thawnginn ih thlengna, ramleng ih thlengna kan si thluh hai. Ziang le khaw le mai hmai zawn ih mai lo hma cio kan bung kei uh. Mai ti thei tawkin mai milaipi kan bawm cio kei uh. Hmai nor ṭul laimi kan hmakhua pawl hmai kan nor ding ih hi lamzin hi kan zawh suak tengteng ding a si. Nehnak kan co ding, kan tung ding sal ding ih a ṭha sawnmi thaisun kan ser suak pei, tiah social media ih amai Facebook status ah a tar a si. Chin Liberation Front khal in hitin breaking news an run tar. Chin Brotherhood ih hma a lak rero laimi operation pawl hrang emergency fund hawl ringringtu Chin Liberation Front cun Myanmar ram sung ih tu ih emergency ih a thlengmi linghnin ruangah March ni 28 zan ih kan neih dingmi Operation CB Emergency Fund hawlnak program cu kan ṭhawn a si. Kan program rak set ciami ai ah ralbuai rero lakih linghnin ih a nuai betmi Myanmar rammi pawl hrangah biaknak zate ih thlacam khawmnak program in kan program kan run ṭhin sawn ding a si timi nu le pa u le nau zaten kan lo theihter a si, tiah Chin Liberation Front ih an page ihsin an run tar a si. Mizan sun 2025 March ni 28 ni ih linghnin nat lam magnitude Richter scale in 7.7 ih a hninmi kha santhar Myanmar santhuanthu ahcun linghnin na bik a si lai ih tuiṭum hlan ih a rak hnin na bikmi, a nai bikmi ahcun 1912 kum Mimiu linghnin an timi hi 7.6 ihsin 7.7 hrawng ih rak hnin a si. Cun 1839 kum ih Inwa linghnin an rak timi kha mi 300 hrawng an rak thi ih linghnin nat lam Richter scale in 8 a rak thleng a si. Linghnin update thuthang cu kha hi zat in kan duh tawk hrih ding ih tuisun ah hin awk in ni a dolh ding a si. Thuthang ih an than dan vek a si le nazi 4 sung awk in ni a dolh ding a si. Cuti kan ti ruangah Myanmar ram ihsin nazi 4 sung awk in ni a dolh lai kan hmu ding ih a thim ringring ding tinak a si lo. Kannih Myanmar ram hrangah cun simlam ni tla nai lam thlang a si ding ih rei hman kan hmu man kei maw ti lam a si sawn. Tuiṭum awk in ni a dolh ding hi a pumhlum in a dolh ding si lo ih a ṭhen a zar a dolh ding a si. Thlade vek det dite cun a lang ding an ti. Tuiṭum awk in ni a dolh ding hi leitlun hmun dangdang ihsin hmuh theih a si ding ih North America ihsin hmuh theih ding, Europe ram, Africa, Asia hmun hrekkhat ihsin hmuh theih ding, Greenland le Iceland ihsin a hmuh theih ding ti a si. Awk in ni a dolh, awk in thla a dolh ti vek hi science miti zoh ahcun rap um le thil danglam ciamco cu an si lo. Astrology lam hmuhnak ve thung ahcun umzia le ti duhsan nei ih thil thleng tiin an ruat ṭheu. Science hmuh dan in oltlawng tein ka run rel ding ih tuiṭum awk in ni a dolh ding hi thil dang si loin leilung le ni karlak ah thlapi a thleng ding ih cuih thlapi cun ni ih a ṭhen a zar a phen ding tinak a si men. Tui caan ahcun linghnin lakih ralrin thiamnak pawl kan run than ding. Linghnin ihsi kilven awknak, asilole linghnin hlan ihsi rak timtuah awk cianak. Pakhatnak, room tin ih a himnak hmun pawl thei cia tum aw. Hmun him ih relh dan zir cia aw. Hmun ṭihnung thei fiang cia aw. Pawn leng ih na um asile hmun himnak thei aw. Tlansuahnak zin le emergency suahnak mitmei cia aw. Tidai, gas le electricity phihhruak theinak hmun thei cia aw. A zate khaikhawm ih kan zoh asile mitsir le hnathli nei lo ih tlang lua lo men loin kanmai inn a si maw, hotel ah kan thleng maw, mi inn ah kan leng maw, biakinn kan um a si khale thil hi thinlung in khuaram dap cia in cuvek thleng bang sehla ziangtin ka um ding timi hi ruah cia a ṭul. Mah lawng ih theih a tawk lo, sungkua member pawl, a hleice in nauhak pawl sim ding, kiangkap ṭhianrual duhdawtmi pawl khal sim ding. Hi thu tla hi in rak thehdarh bawm dingah ka lo dil a si. Linghnin lai ih um dan ding. Thil ih a lo tlak lonak dingah a hnget khohmi cabuai ti vek hnuai ah lut aw. Cabuai hi tahṭhimnak men ih ka run rel a si, ihkhun tla a si thei, thil a hnget khoh pohpoh a si. Cuti kan luh tikah kanmah kha linghnin ih in sawi ṭhawn ih a leng ih kan suah sal lonak dingah a ke si maw, a hngetmi pakhatkhat kha kan pom hrem ding a si. Pahnihnak, linghnin lai ah inn lengah tlan suak hlah. Thinphang ruangih tlan cece hin a rung tlu le a tlami in in nen thei, electric hri a short, a cat ih a shortmi in in laih thei a si lo khale tidai hnawng ti vek hi a thleng duh ih, ziahtile ti a lok thei, ti a liam thei, tipi thuanthum kap a si tla cun a liam duh zet a si. Cuvek caan ah a rak hnawng ih electric hri hmun hla deuh si a rak dai awmi an um khalah electric shock in kan thi thei ringring a si. Curuangah a leng ih tlansuah hulho lo ding. Pathumnak, sangka, sangkate pawl kiangah um hlah, thlalang in mi a tlak thei, thil pet in mi a run sawh thei ruangah a si. Palinak, tlu thei thil, bizu ti vek thilrit kiangah um hlah. Panganak, innsawng sang ih na um asile kailawn, lift ah nek awk ciamco lo ding. Himi hi a thupi zet, a sangsang ten kha, kha, kha ti, ti aw den do lo ih nek awk ciamco cun a zo kha feh ngah bul um lo ih zate ih tuar thluh a olte. A paruknak, pawn leng ih na um asile inn sangpi, electric hri thawi hlat awknak hmun kawlawng ah feh aw. a ti duh cu bualrawn ti vek, zin a si khale a ke a vor ih inn sangpi um lonak, mai tlun vun zoh ih electric hri rung tla thei mai um lonak hmun, hmun kawlawng hawl ding a si. Pasarihnak, mawtaw sung na um asile suak hlah, lilawn innsang nai lo ah um aw. Mawtaw sung ihsi suah lo hi a him. Hihi ka vun rel bet ding ih ṭek tlak caan ah siseh, electric short ti vek leilung a rak hnawng ih ling a hnin ruangih electric hri lei ih an tla ih a short sile, kannih innsung electric hri vek men si lo ih cable pipi pawl cu volt 30,000 ti vek an luang si ruangah an milai a na tuk, malte a hnawng men hmanah thih curco theih a si ruangah mawtaw timi cu a ke ṭai-a khi insulator, electric tha kham theitu a si ruangah mawtaw sung ihsi suah lo hi a him sawn. Cuti suah lo kan ti ruangah mai tlun vun zoh ih innsawng si maw, thil rung tlu thei mai, tla thei mai an um si ahcun malte a kiangkap a himnak hmunah ṭhawn awk lohli ding a si. A pariatnak, tipi kap hmun niam kuamah um hlah, tsunami tisuar a ra thleng thei. Tsunami tisuar lawng a si lo himi hi. Tsunami tisuar ti cu a suar tak ṭihnung um lawng si loin kha mi a cimpil theimi tla ṭihnung um, a suar khal a ṭihnung um thotho. Curuangah hmun kuam ti vek ih kan um cun tivapi tla ra liam thei, tipi thuanthum ihsin linghnin ih a run sawi lawkmi tsunami tisuarpi ti vekin in nuai thei ruangah a si. Linghnin hnu ih tuah ding. Ling a hnin thluh veten, "Ai ka hnu, ka va ṭih ve," ti lung aa lo dingin hihi kan ralrin thiam ih kan theih cia ih kan thinlung khal kan practice cia a ṭha. Pakhatnak, pem le hliam na nei maw ti kha zoh fel aw. Siatnak dang thleng bet thei ralring aw. First aid tuamhlawm dan hmang aw. First aid tuamhlawm dan hi kan rak zir cia lo ahcun a theih lo a si. Kanmai taksa ih pem le siatsuah awknak siseh, kan kiangkap hrangah mi ṭhahnemmi si kan zuam ding ih, first aid min a tuamhlawm dan tla hi kan thei ih, online ah tla kan study cia ṭha, a thei pawl hnen khalin kan zir cia ṭha. A palinak, building siat dan zir fiang aw. Hihi mai inn building khuitin saw a siat ti hi zir fiang a ṭha. Vun ti duh cu tlawngca vek ih zir nguaingau ding tinak a si lo. Malte tal mitmei deuh ding a si. Siat lopi, siat vek ih lungphang ih tlan ciamco tla um thei. Cun tuihnu minit 5 hrawngah a khing a catmi pawl sin a tlu bet theimi pawl ralring lo ih, linghnin a dai ta ti um dai thlan pang a ol thei ruangah a siat dan level kha theih tum aw ka ti duhnak si. Panganak, kangmei suak theimi ṭuat cia aw. Tuiṭum Mandalay a tla khan kan thei ding, kan thuthang a tlunah khan. Paruknak, meitalh hmang hlah, meisa switch off thluh aw, electric switch ka ti duhnak si. Datmei battery hmang sawn aw. Gas rim, datsi rim ti vek na thei ahcun tlansuak lohli aw. Ling a hnin peh thei ti kha ralring in timtuah aw. Tuiṭum linghnin ah tla cun a fiang zet. Linghnin hrekkhat tla cu a thuhmai hruai hi an dim sawn ih a linghnin pi cang ngaingai in a run thlun sal hi leitlun ih linghnin tam sawn ih thil thlen dan a si. Curuangah voikhat a hnin zo pam ti ngaihṭha ih um ding a si lo. A ra thleng sal lo a si cun Pathian zarah a lungawi um sinsin a si ko. A thleng bet theimi siatnak pawl, linghnin hnu ih Kawl ṭong cun nauhset ṭuai thil thleng thei pawl, a dungthlun ih ra dingmi linghnin dang, khuapi sung kangmei suak, tikhuah cim le tilian, tlangcim, leimin, khuamin, khuamin ti hi kan Lai ṭong ah hramlak a min khal a si le, tlanglak a min khal a si le, khuamin kan ti thotho a si. Cirhdup meisa tlang puak, tsunami tisuar tho, titi thuleng vak dik lo thehdarh. Hi pawl hi ling voikhat a hnin hnu, a hnadai, a raldai kan ti hnu ih a ra thleng bet thei salmi siatnak an si lo le a hnor theimi pawl an si. Tuizing kan update hi theipatawp in ka la tawi mengmang nain a sau tuk thlang ih Sagaing Fault thuhla Kawlram lai si sawhphel riangriangtu lungpherpi khingcat khi ziangtlukin a ṭihnung thei maw, a ṭihnung lem lo saw timi thu neta ah kan run than leh ding. Myanmar ram linghnin santhuan thu pawl khal kan run than leh ding a si. A neta bik ah theihkohnak pakhat ten kan tidan kel ten kan run than ta ding. A neta bik ah kan tidan kel ten theihkohnak pakhat te ka run ther ta ding. Leitlun linghnin laklak ih santhuan thu ih an record ban cin ah a na bik ti an ruahmi cu magnitude 9.5 rori a si. 9 le a hrek cu a na tak si, tuiṭum hi 7 le ṭatama 7 a si. Cuih ling a rak hninnak hmun cu Chile ram Valdivia hmun ah a si ih a hmin khalah Valdivia earthquake an rak ti. 1960 kum ih ling rak hninmi a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan umnak hmun cio ah Pathian in himdam tein in kilveng cio hram seh, tiah Chin Info in thlaza kan cam. Nan zaten ni hman nuam sun ṭha uh law.